Photo tabui cover bam se. Semi-final match between WP and Bulls United. Wow. Atuang ni comments kum na. Phone network ho 5G khou bam e ke comments kum na. Ni ka. Goal ruk mara dia. What is happening? Sai live ni malai. Tam se lo. Copyright ta si kani blue color. This is too low. What to do with this? Ban shake sw lo che. Shake by anything. Hai tiang kan tu ting char de ni. Hei bia ta adung dim kinai pam mara dia lum pum tiki. Ai. Where's the ball? Okay. Kumna za sui banian he. Asking him. Then bom kai da kan. Na, nine. Chun tuang phone kha la na sin. Sai ready sui ha kai ki. Nai. Nai si. Oh. Hei, pada de. Blessing de dan dai pa tha da ra bo ang ke. Sara ma lo khani sabi lo a. WPFC and blue jersey ta WP jersey. Oh. Blue jersey, pink jersey ra Bulls United. Kahau, tau zang ra kahau di da. 10 minutes tau kumai ta the. Kazanc sangarna de liangmei zang. Why? WPFC and Bulls United FC. Oh. Bang. Hai, the stands name sa ni se. Sai weather hawai ni sky ta blue chui na. Nam moi lo choi lu ta ding de. Okay. Ta support cho hina. Ai ho. Ai ho support cho mai tham ge da ngam ngam mai di da. Fair na plup plup ni ta kum support cho di. Oh, kum nang da apu ni phone sw paruk la ta, 300 na ni. Ah, 100 na khong han ta, 300 ki me zai ki ta status lo. Amen de he lai guang da me. Pau ka tha la kan. Pau tu di ne na. Ani kam thia tha ma. Apa ni kum nang da li chiu na hana phone sa pan ta. WP zang that bang. Winning, winning too important di ta. WP WP Football Club and Bulls United. WP no support. First half, the Bulls United in blue jersey and WPFC in blue jersey and Bulls United in pink jersey. Which team? WP, blue ta WP he. Blue is WP. Oh. Nice, tempo na ka khani. Nap tiat te nai ta. 60 view, eight likes, hehe. Three one ke kai ta ni lang ani. I want to go home. Conscious lang. Wai the live tiilouna bammei khang ta thuanc ku the. Thank you, zauclouna bammei khang ta ni thuanc ku the. Ball lui masan ta nung e. Kai tang ram ho lui masan na bam puni da. Light ta zang nai yan khwan war na ni. Haniu thak tan. No sound. Tum ho. Lat sa rep la cho. Landscape khou lou ta tu. Nani try ta de. Kills tu tau gut padre tham lap ni ho. Cho. Break tang ra. Goal khat si gun ge, 0-0. Zoom sw ta ball press up tang tha ho. Hu moi kaina namlou bu. Aya, ai hu si dio. See, just one, two, three rows na di he ahu kha. Hu kai ngau bam nung pati ngam hina ni, zoom swlou ni. Piang ga drap ni ra. Hei khou sna ho 5G ta bam de e. Cham half break kha salou da. Suai nuh ke de. Zan mai de. Thang thang kaina referee sw diu. Poimei khe chau ho than mak tha ho. Live tilam ta thunku ding the. Zaloumei ta ni thunku the. Goal chan mak ge. Match pluk chu ri ri ni. Kau khang si rau mai. Guay ni, video quality, kaniw tuang network guay ti. Thank you, thank you. Bam khek lou a zau khang kai puni. Bam ho na gai te. Blue ta WP he, WPFC. Link tholou. Humun hi chem live ti manga sa ya. Ai side khat tun dungc datna thay dam kho. Lan ta nai hei stage tun ta dungc cham tuang e ki. Nai ta lang hei pi ape datna kamei kai ni kai mang ni thay khe. Facebook ta kum gut check sw kan tio. Twna kaimei cameraman screen ta focus sw katumei na swlou ra pu. Okay, okay. Focus on the football. Ground ta zauc ta kan ta camera screen zauc mu ra nei. Wow. Where's the ball? Just zoom swlou o, okay. Zoom sw ta clarity wat nina ai ning tuang di da. Sai tu match very calm and cozy sw hang aplu bung gai de. Wow. Thanks for the live. Thank you for watching. Yesterday's result. Yesterday ta ho Chengdai. Chengdai rui ngam he. Chengdai final play pun he. Chengdai goal 3, Dailong Youth Organization 0. Nanai tuang result. Sui de, ngam khang karam ran tho. Kum nim za them guayna zauc ra lou ho. Te zoom swmei thiak ta nam ho. Te zoom swna nammei thiak ta nam ho. Okay. Nsai bang za ta call sw na ni ra na cut sw ta ra che chai ta. Sala pula. No, eh, na. Wow, where's the ball? Mister Happy ta professional kauna live tiuna solo. Okay. PRM zan khou niw ni live chi bam tuang he. Through their approval. Wow. Zing ni kum e sai. Churi ri ni. Puan lanai cham le ni. Puan si diu churi. Zipna zeu bam guay lai tilou. Goal chan mak ge, 0-0. Rakha link share sw nu nu mei message lou khang than. Oh. Sorry, sorry. Road line tuang basket ta tuang table khou kalou bam di. Guan na. Chui the pei na chui the. Bam bi ni bam bi ma. Oh, kumai. Oh, ni na da. Ha. Tum kina kumai nang la tu. Oh, oh. Your support team. Ngam mak mak ta hol zian mi za di. Bulls United ta pink color. Pink a Bulls e. Bulls in the pink. Rung su lang ra khou. Wow. Nau kanei sam ran thau bam de he. Tha pu pai. Oh. Zau bam pang ni link share lou si nu de, zau ni na bam nak mei ni nai tha. Awesome foul. Pi bai. Watch. New ticketing counter khou tei leather strap. Watch khou tei thalou e. Share lou kan the. Thank you, thank you. Share lou kan the. Watch. Ticket counter ta pui thalou e. Lou, salou puni. Thank you the. Sai tau thu lat kai thu da mak hita hum guayna rules khou strict swna kumna look kan na ni. So far so good. Uniform ta, pink ta Bulls United, blue ta WP. Pink ta Bulls United. Nung gay lung di. Nai mo hai ge ball de, nang de hai ma. Nam. Goal chan mak ge. Zazau ni ai tho. I'm back, sis. Thank you, Pobilung, and welcome back. Goal 0-0. Goal chan ge. Sai rau mai kum mi cho. Zauh mai, live zauh mai rau he. Phone khou tau. He live streaming khou zauh mai rau he. Tiki gallery khou zauh gai de. Gallery khou I'm sai gai bia dung kan ne he sai ni. Ball zauh gai mei timi the, sai ni nai ni pachui ti manga zauh gai de hei tau. Ai, zalou bammei khang ta ni thuanc ku e. Goal 0-0. Meidilung and Blessing kanei ta ni. Commentator nai la sa gaymei o na ai sa dat, sa dat la kan hi de. Sa thay mak nge hi ne, sa thay mak nge hi ne, na kum sa na. Pi camera sin chui lou sa, san ku puni the. Mban kadun rat na hi ne. So, your channel is a star sports of Menon. Thank you for taking the trouble. Thank you for watching my not so convenient life. Corner, Tito, corner. Job card gu the na, oh. Hei ni gay si chu job card gu the ta. Ro. Nang ta na. Oh. Ani job card holder sa than nunga ha bam tuang ke. Ui, ta ta. Blue, blue ta WP hai, blue. Blue is WP. Electric ni wang da the, oh, sai ga ha di cho. Ngan tu ga gai pung hai, electric wam tuang le job card gun tuang. Goal chan yen ne, sai tuang match a. Khou number 2 ta star player dui. Oh, WP khou number 2 ni. Ai ni kalun zau khou. Sian kak. Job kak. Sian kak ta lang na job kak ke ta. Na job card ta chui tim nga kak na hon e absent tu. Goal 0-0. Again time. Ani thau la bu han sna. Oh, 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 ti na ni. IWP tuang supporter dang khou dungc tim zai he. Replay pat thau ai ni. Kai ho de. Api chun atuang diu ta ti kai ho de, sai ho job card gu ti. KWP full form bui cha. Meidilung na husband title khung mak cho commentators chui lou. Break kha ra kau lou dap ni de hei. Meidilung kanei Blessing ta. WP ta ni, ta ai phu ta, play khang backwards na zeu bam e. Oh, oh, thank you. Kum idea creative swmei na zau ni, zau ni goal ni. Goal chan yen mai he. Sai bo ngam makmei team ni job card gutna heartbreak sw how bam plak. Kum pung de dan. Ki ho 1 lakh tuang match plup ngam mak ke the kiu tho. WP tuang full form sa lou ta mo. W ta Wilung Thuiliu. P ta Pauzandi. W ta Wilung Thuiliu. P ta Pauzandi ta. WP full form. Ha. Wilung Thui. Oh, Wilung Thui Lung. Tham. Wilung Thui. Tamenglong Football League tuang hei TFL ho e, sa gay di hei TFL ho. Live tilou na gay ha di the, thuanc ku the. Kazanc thau za hei, WP tuang number 2 zanc ke thau za comment lou khou ma da. Zoom sw chui mak. Chhattisgarh jungle khou rui live zau bam e. What a luxury, lol. Thank you. Lu suna go zauclou bammei khang ta thuan ku the. Goal result. Wai suai the, ntar gu, oh, goal 0-0 dia, nang gu team na goal chan mang za he. Nam geu be. Thank you. Pi tuan tau ni na. Oh, Nam Gua, not Nam Geu. Nam Gua be. Okay, watching from home. Thank you. Most welcome. Keu ran si bammei tunu. Keu ran si bammei tunu khat doi e ta. WP fans e i. Niw za sui bam tha ni, kla ke lian lam ni karan bam tha. Ei, ball se kak lam, ball bam tha dam. Gan tuan. Thun gan tuan ni mei timik ni. Break pa zai pin. Final Saturday nung plup he. Final closing ceremony ni mkoi nang zau gai kani. Oi. If God's willing, I will be the anchor. Closing ceremony kha. Pink ta he Bulls United. Pink jersey. Messi ni ball boy sw bam ning e. Oh, sa ya Messi ball boy de. Chi. Camera stand rana nammei tha huay chuin tuang e. Stand tripod launa khat na he. Kumna sin kalungmei ta ni kalung simai na he. Break di ni. Score ta ho 0-0 de, tau tuang ta ho break khang referee kau tang kre chan. Oh, offside ta. Offside khang. Final nunc kiu tho stand louna nam o. Okay, I will try to bring my stand. Kimsai ra kha stand, stand one ta bam nim lam sini nui. Commentator lu nim ta kha kha le la o. Sa e commentator bam kha dung tim nga, dulang nga. Blessing Gangmei na Facebook khou rui. Guphu ni ni tia. Blessing Gangmei and Meidilung. Cham ra ra kum e. Sai tuang nai tough competitors na he ta pau goal 0-0. Half pare tha nang lun yen the. Lun ho tuang channel khata na gai hei. Kim rui nam moi, rui ran moi bambo, live zeu ni na dit. Okay, break pak ra zeu kani. Koi chana nai hei, lat reu ha ki chu. Break pak kan ho. Score line. Blessing tuang fans, Meidilung commentator tuang fans pangking ho ta score line sa ta po he. Start ta. Ma thun ku ding the. Thank you. Tau phone, aniu off, live cut sw khat lam ni de. Live cut sw lam ni, meic guayna, meic guayna after 15 minutes khou rui Guikhanliu Malingmei YouTube channel khou gut ta gay ha de. Phone ni hit swna si. Thank you, meic guayna ta.